Moin, leve Lüüd, ik bün weer de Harm un vandage speel ik weer LS15. Ik bün jetzt bi miene eerste Tour mit den Ladewagen, üm dat Gras för de BGA optonehmen. Un ik probeer hier jüst op disse lüttje, wat is dat hier? New Holland? New Holland is dat, ne? Glööv ik. Is dat New Holland? Weet een, wat ik dor fohr? Ja. Of de dat rieten deit, so'n lüttjen vullen Ladewagen. Also bargop lett et ja nich so. Oh ja, ik bün ja foort gespannt, of man in de Opteknung mien nee'et Lenkrad hören kann. Na, Gott. Hier kannst Foot von Gas nehmen. Hier rullt du so. Oh, wat ik ok noch nich vertellt hebb, ik hebb ja jetzt ok, ik weet nich, nee, ik hebb noch gor nich. Doch, Tomb Raider hebb ik ok al mit optekent, aver noch nich. Ik hebb de noch nich utsett. Ik weet noch gor nich, of ik Tomb Raider as Let's Play wieder speelt. Dat kieken ja immer blots veer. Oder villicht kickt dat ok blots ene veer Mal. Oder twee twee Mal. Oder ene een Mal un ene dree Mal. Nee, ik hebb 'ne ne'e, so'ne Box to'n Opteken. De hett Heini empfohlen. Un dat Ding is wunnerbor. Ik hebb ja eerst al Schwierigkeiten hatt, dor wull de nich. Ik hebb jetzt ok noch Probleme. Ik bruuk so'n ne'en Y-Adapter. Ik glööv, ik hebb en Kabelbruch. Un dat is immer in Hintergrund so'n Summen. Ik glööv, ik hebb jüst mal in een Deel rinhöört. In Moment höört man nich. Wat is hier denn los? 'Ne Hochtiet? Oh, hier is Hochtiet. Mal hupen. Aver du nimmst kiene Blömen. Man weet jetzt gor nich, wat de Bruutwagen is. Ja, so wie de fohren, kunn dat woll 'n Hochtiet ween. Oder 'ne Beerdigung. Aver dat weer, nee, dat weer keen swatten Wagen, de vörne wegfohren is. Oh. Hoffentlich heff ik dat jetzt nich höört. Denn entschullig ik mi in Vörut. Un Gott sei Dank gifft keen Geruchsvideo. Aver ik glööv, och, ik glööv aver, dat geiht doch. Na. Na. Na, achter. Ja, Ladewagen warrt vuller. Vörn is he noch mit negen bargop fohren. Jetzt hett he blots noch achter. Un wi sünd jetzt bi 66 %. He is also noch nich ganz vull. Noch nich ganz, ne? Hier geiht dat ratzfatz, dat kannst gor nich. Oh. Na kumm. Ah, hier geiht weer. Jetzt is blots noch mit 8 km/h hier hooch. Dor bün ik ja gauer to Foot. Hier ut 'n Stand kaamt wi gor nich mehr togange, doch? Kummt hier noch 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10? Ja! 11. Oh. Geiht doch, geiht doch, geiht doch, geiht doch, geiht doch, geiht doch. Jo. Och, he is vull. Ah, denn geiht dat ja doch. Jetzt mutt ik woll sehn. So, jetzt geiht na de BGA, BGA, dor fohr ik mal weer Innenansicht, wa? So. Ah, jetzt schafft he hier aver. Mal kieken, of he gauer kummt as 42. Mit vullen Ladewagen kunn he ja ok wat gauer jetzt, ne? Na. Ja, in Ford links un rechts kieken, dat is bi mi ok immer so 'ne Saak. Dat sünd ja al twee Saken op eenmal. Dat segg ik ok immer bi't Autofohren. Wenn mi een vertellt: „Kiek na links“, denn segg ik immer: „Wat? Bi de Geschwindigkeit sall ik ok noch kieken?“ Nee. Na, weg dor, weg dor, weg dor. So. BGA. Dor liggt ok noch en Rest von letzte Mal, Lager open. Wachte un so hebbt se hier nich. So, denn wullen wi mal schauen, wa? Dor wullen wi rin. De jaagt wi jetzt mal vull. Woveel is dor denn jetzt al in? Dor sünd in 8 %. Na, kumm. Jetzt köönt wi ja mal sehn, of mien Lenkrad fein empfindlich instellt is. Dat maak ik jetzt all mit Gaspedal. Also, ik finn jetzt, dat ik de ziemlich optimal instellt hebb. Of dat so is, weet ik nich, aver ik glööv schon. Doch, doch, man kann doch schon gleichmäßig överfohren jetzt. So fief, sess fohrt en Hölper dor ja, glööv ik, un so'n Offohrer dor, glööv ik, ok över, ne? So, dat weer Nummer een. Dat funktioneert ja goot. Denn köönt wi de ok hier mal weer wegmaken. Na. So, weer Innenansicht. Straat fohr ik ja immer geern Innenansicht. Op Feld nich, jüst so. Aver dat maakt bi disse Maschinen hier jetzt ok mehr Luune as bi LS Saturn. Bi LS Saturn weer dat ja immer bloots mit de John Deere, wo man goot in Innenansicht fohren kunn. Och, de vermiss ik übrigens ok. Dor luer ik ja also, of dat de weer kummt. Un aver hier maakt dat bi allen Spaaß. So, blinken, ohne in Sloot to fohren. Nich, dat wi hier naher weer Water in'n Vergaser hebbt. Wenn ji meent, wat ik weet. Und los geht's auf zur zweiten Runde. Wi maken immer noch den Fohrtest von den New Holland. New Netherland, Netherland. Ja, wo heet dat immer noch, ne? Keetjes of Achterwege? Warrt dat. Hier is Schier. Letzt Mal, ne? Oh Gott, oh Gott. Los, giff Gas, giff Gas. Geiht dat fohrt hier woll gauer, wenn man de Positionsleuchte utmaakt, dor dat boven dat, de Rundumlüchte. Nee, wa? Ganz sicher nich. Ach, miene Katte sitt ok al weer tegen mi un ritt mi an Büxpiepe. De will na buten. Warrt düüster. Wenn düüster is, denn kann de goot, de dat bietje Bewegung gahn. Dat is weer Winter, denn nimmt de immer to. Dat is komisch, ne? In Sommer is dat en Hungerhaken. Un in Winter, wenn de denn bloots op Stohl vör de Heizung liggt, denn geiht de innerhalb von 3 Weken utenanner. Also, ik mutt seggen, also, benutzen kann man de för dissen lütten Ladewagen, ja. Ik glööv, de hett aver ok ja bloots 70 PS. Dissen New Holland. Meen ik von woll. Also veel hett de nich. Aver dat geiht. Hier, bergaf, denn geiht de af wie Rizinus. Dor reicht de, ah, Schiete. Dor reicht de Anloop al weer, üm den Barg weer hooch to holen. Nee, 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 nee. Krieg ik den, krieg ik den? Ik krieg hum nich. Na. Na, dat is hier doch extrem. Mal kieken, villicht in'n nächsten Deel wessel ik denn weer, mal sehn. Nee, na. Ah, Scheiße. Entschuldigung. Übel rukende Fäkalie. Also, rüchels geiht bergop gauer as vörut, glööv ik. Weet ik nich, aver kunn woll. Oh, dat is so laat. Ja, wenn ji jo jetzt weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes oder Harm, wat is dor denn weer maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Wi seht us. Bit denn. Winke.